This year we've heard some great songs from young up-and-coming te Reo Māori composers. Central North Island group Te Puku o Te Ika won the choral section at the National Kapahaka Secondary School Competitions with their memorable song Kua Horo. Ngahuia Wade was with the composers where they revealed the origins of their award-winning composition. Ohine mutu ki roto rua. Te roto taurikura o etahi o ngā toa o te ao haka me ngā kaitito. Ko ngā whakaaro mo ngā waiata rereke ka humai i te ao e noho nei tātou. Ngā take rereke o te wā, ngā take e ngā kaunuiti ana e au. Ehara i te mea ka ata noho, ka ata whakaaro ki tētahi kaupapa motuhake, engari ki te tau mai tētahi kaupapa ki roto i au. Ka whakarongo ki te whatu manawa, a ka tahi ka whaia. Ko te kaitito ki au, he tangata e tāia te kukume i ngā karea roto o te tangata. He whakarongo hoki ki ōna karea roto. E tāia e ia te whakaputa i e rā. Ki ngā kupu, ki runga i te pepa, te aha rānei. He kōrero, kai kōrero paki waitara, kai kōrero pūrākau. He ako ngā ōmua a kerea maraua ko tenga i te kura kaupapa Māori o rua mata ki roto rua. Ko tō rāua reo tuatahi, ko te Reo Māori. Tino kore nei e oti i te tuhinga kotahi. Tamariki noa au i roto i nei mahi, engari ētahi wā ka kotahi tau te roa ki te whakaoti i tētahi waiata. Ētahi wā ka tau mai ētahi kupu mo te whiti tuatahi. Ka tahi ka kōnatu katoa ngā whakaaro. Ka pau te ono marama ka tai mai ētahi atu kupu. Te nuinga o ngā waiata kua titoa e au. Ka whakaaro hia tētahi rangi i au e tuhi ana i ngā kupu. Kia hāngai te wairua o te rangi ki te wairua o ngā kupu. Koera te manako. I te mea kai te mahi ngātahi mātau ko aku hoa, ko tana whea whauwhau mā. Ko rātau ngā mātanga puoro nā reira. Ka whakatakotoria te tū āpapa o te waiata. Ōku ake whakaaro. Te wairua e hia tia ana, me taku rangi. Manawa ora. I titua tēnei waiata nei te tau 2001. I tino rata tōku pāpā ki tēnei waiata. Tērā pēr he whakahihi nō nā nāku anō i tito. Hoi anō, ko rāua ko tōku māma tērā, ia wā he hui, ia wā ka kōrero rāua, ka huri mai ki au me te mea, tenga, manawa ora. Nā ka hoha au i ngā tau mai te tau 2001 tērā, ka kaha ake aki rāua ia hau ki te waiata i tērā waiata. Engari, kua kite au i nei, nā a rāua aki i ora ai tēnei waiata. Roto iti. Te wāhi i whānau mai ai te tīmatanga o te waiata, Kua Horo. I te patu kē rātau i te rori ki tūranga nui ākiwa mō ngā whakataetai. Ka tahi ka hou mai te rongo, kua hinga tō rātau kaumātua rāwirirangi tauira, nā te mate manawa. I te he katoa ngā rā, kāre tonu i te whakapono ki tā mātau i rongo ai. Hoi anō i a mātau e tatari ana ka whakatangi hia mai e tana whea tētahi rangi, ētahi aho. Nā i tērā wā i te titiro mātou ki te pari o mata whaura. Nā kua horo katoa i te kaha āinga mai o te ua. Nō rei rāha kua kāre he kupu hei whakaatu i te āhua o te haihau o te ngākau. Koira ngā kupu i puta, kua horo. Me ara wāke ka whakahouhia tā rātau waiata tira, ka haere ki tūranga i te manawa pauri tonu, engari ka manawa ora i runga i te ātāmira. Ko te mahi a te wairua pēr, e arahi ana i a mātou.
te mātua rongo i tērā momo wairua, e mōhio ai rātou me pēhea te whakaputa i e rā kare ā-roto. Koirā te waiata makau a Anko Rauri, i whakatauria e tika ana kia waiata tia tērā waiata ki te motu. Definitely deserved to win that song. It's beautiful, beautiful.